Ana terbangun di dalam kegelapan, dikelilingi oleh tawa yang menakutkan. Suara hujan terdengar sayup-sayup, tetapi tawa anak-anak yang menyeramkan terdengar jelas, berputar-putar di sekelilingnya. Dia menyadari dirinya terperangkap di dalam peti mati, terkubur di kedalaman tanah. Jari-jarinya menggaruk-garuk kayu, dan napasnya semakin cepat, semakin putus asa. Saat dia berjuang, suara tawa anak-anak semakin keras dan terdistorsi, memenuhi ruang dengan kegaduhan yang menakutkan. Dengan ketakutan yang mendalam, Ibu Ana berusaha membuka peti itu, tapi tawa semakin keras dan mengerikan. Tiba-tiba, peti itu terbuka, dan dia mendapati dirinya di dunia yang tidak nyata, dikelilingi bayangan anak-anak yang semakin menakutkan. Bayangan anak-anak berlarian di sekelilingnya, wajah mereka masih buram, bentuk mereka hampir tidak tampak manusia. Ibu Ana terhuyung-huyung ke depan, tetapi setiap langkah terasa berat, seolah-olah tanah mencoba menariknya ke bawah. Dengan langkah berat, Ibu Ana berusaha melarikan diri, tapi bayangan anak-anak itu semakin mendekat, menelan dirinya dalam kegelapan abadi. Dan di dalam kegelapan itu, tawa terakhir pun memudar, menyisakan hanya suara hujan di kejauhan.